sangat enak dipakai. Jas hujannya besar, lebar. Kalian yang badannya kurus atau yang ukuran sedang, atau kalian yang berat badannya sampai 150, ini tetap muat jas hujan ini karena sangat besar nih, sangat besar. Ini terbuat dari bahan PVC. Kalau kena air itu gak ngerebes ke dalam, jadi langsung jatuh ke bawah sehingga tubuh kita tetap aman, gak sakit. Dan juga ini awet, gak gampang robek, tahan lama. Ayo teman-teman, mumpung yang 70 ribuan masih ada, cek aja keranjang di bawah. Teman pilih yang 70 ribuan atau yang 80 ribuan ada, silahkan langsung check out aja.